Leej txiv qhia me nyuam sib tua. Es noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog cov niam cov txiv cov me tub me nyuam sawv daws txhua txhua leej txhua tus na. Zoo siab ntau muaj sij hawm zoo rov qab tau tuaj ntsib kuv ib tsoom mloog sawv daws zoo li txhua txhua hnub thiab. Es nyob li hnub no los kuj npaj tau ib zaj uas muaj lub npe hais tias xyov yog ntuj ua npog los yog tim koj tus ua txiv. Es nyob li zaj no los kuj yog ib zaj tau xa tuaj ntawm ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Nyab Laj uas nyob rau lub zos Muas Loob. Nws kuj yog tus xa tuaj thiab yog tus cev ncauj cev lug rau kuv, es nws kuj hais tias zaj no mas kuj yog ib zaj tsis tsim nyog rau peb cov txiv tsev sawv daws tau kawm cia. Es tej me tub me nyuam me me xwb es tsis txhob lam muab phom coj los qhia rau luag ua dog ua dig. Es nws tus txiv tsev kuj yog ib tug tau ua li ntawd dhau los mus, es nws cov me nyuam thiaj li tuag tag mas kuj yog ib qho khib khib siab kawg nkaus. Es txawm kuv tus tham kuv yuav muab tham tau zoo li cas los peb cov txiv tsev sawv daws txhua txhua leej txhua tus, es peb ho sim mloog thiab seb qhov twg yog tsim nyog kawm los peb muab kawm cia, es txhob ua li no rau tej me tub me nyuam no na. Es thov txim ntau thiab tej zaum kuv yuav tham piv txwv li kuv yog koj tus niam tsev kiag es tsoom mloog sawv daws thiaj li yuav nkag siab yooj yim na. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv lub npe hu ua Kab, peb yog cov nkauj Hmoob Vwj, kuv lub npe hu ua Kab Vwj. Ces kuv tus txiv no mas lub npe hu ua Nkaj Lauj, lawv nyob rau lub zos Muas Loob. Ces kuv mas kuv los ua niam yau ntawm kuv tus txiv xwb, kuv tus txiv thiab niam laus los yog tus niam loj. Ces nkawd muaj muaj teeb meem ces nkawd kuj sib nrauj sib tso tag, ces kuv tus txiv kuj tuaj yuav kuv. Kuv los kuj tsis yog ib tug nkauj xwb, kuv yog ib tug niam poj ntsuam, kuv tus txiv kuj tau tuag tso peb tseg lawm. Ces kuv no ces kuv ho tsis muaj me nyuam los mus ntawm kuv tus txiv. Ces kuv mam ho los mus yuav kuv tus txiv Nkaj Lauj no, ces wb los mus muaj ob tug tub xwb ces txawm cia li tsis muaj me nyuam li lawm thiab na. Mas kuv tus txiv Nkaj Lauj thiab nyob li niam loj mas nkawd kuj muaj lus sib cav sib ceg me ntsis me ntsis xwb ces nkawd txawm cia li sib nrauj lawm xwb thiab. Hais txog txoj kev sib cav sib ceg sib ntaus mas kuj tsis muaj loj loj na, kuj muaj me ntsis me ntsis xwb tab sis ua li tej laus hais os, dej txiag paug siab lawm ces yuav tsis taus ces nkawd thiaj li sib nrauj sib tso. Ces nkawd mas muaj yog ib tug ntxhais xwb ces sib nrauj ces niam loj kuj coj tus ntxhais lawm. Ces kuv tus txiv nws txawm tuaj yuav kuv ces wb muaj yog ob tug me nyuam xwb ces wb txawm cia li tsis muaj me nyuam li lawm thiab na. Ces nyob li peb lub zos no mas tej niam tej txiv sawv daws mas yeej ua teb nplej ntau ntau kawg nkaus. Peb sab niag teb chaws Nyab Laj no mas muaj muaj ntuj nag ces nplej los koj yuav tau ua ntxov me ntsis thiaj li tsis raug cua. Ces mus ua liaj ua teb ces muaj muaj nas muaj noog na, nas noog nas txheeb nas ncuav mas tshe qog qees rau tej niag ntug teb qab teb. Ces wb ob tug me nyuam no mas ib tug lub npe hu ua me tub Cais, ho ib tug lub npe hu ua Thoob no. Thoob no mas nws yog tus kwv, ho me tub Cais no mas nws yog tus tij laug na, Cais yog tus tij laug. Ces ob tug me nyuam no mas ib tug yeej yau ib tug tsis ntau xwb, ib tug yau ib tug thaj tsam li ib lub xyoos xwb. Ces wb muaj ob tug me nyuam xwb ces wb yeej tsis muaj me nyuam los mus lawm os. Ces peb mus las nplej lub niag caij ntawd yog caij ntuj nag ces nas txheeb nas ncuav mas tshe qog qees rau tej niag ntug teb qab teb. Nas ncuav mas tshe zom zaws tuaj noj tej me pob kws nplaum uas koj cog raws tej ntug teb mas nas ncuav tuaj noj ntshis pob kws rhib rhib rhej rhej. Ces kuv tus txiv nws txawm mus yuav tau ib rab phom nyob rau ntawm uas nim no ib tug yawg nyob rau peb lub zej lub zos no na. Mas phom no mas nws yog ib tsav txhaum cai ces kuv yuav tsis tham uas tus yawg muag rab phom ntawd. Tab sis kuv tus txiv nws mus yuav tau rab phom ntawd coj los tua tua ib ntus mas rab phom ntawd yeej ncaj ncaj. Txij ntua li thaum kuv tus txiv nws mus yuav tau rab phom ntawd los ces ob tug me nyuam yeej tau noj nqaij tsis tu ncua na. Yeej tau noj nqaij nas ncuav los nas txheeb nas hooj twm tej mas yeej tau tau nqaij noj ces tua tua ib ntus ces rab phom ntawd txawm puas lawm. Ces kuv tus txiv mas nws yuav rab phom ntawm tus kws muag ntawd mas nws kam yuav yog ib choj nyiaj nkaus os. Ces rab phom los yeej zoo zoo thiab tab sis rab phom ntawd txawm puas, tej niag qhov quav ntawd txawm puas tag. Ces tsis muaj nyiaj mus yuav lawm lauj, ib rab yog ib choj nyiaj nkaus ces tsis muaj nyiaj mus yuav lawm. Thaum ntawd los nyiaj kuj muaj muaj nqis thiab tej phom los lawv kuj tsim nyuab nyuab ces kuv tus txiv tseem hais tias muab rab phom ua ua puas tas lawm ces kuv tus txiv mam li mus ntaus. Ces kuv tus txiv nws kuj mus ntaus rab phom uas yog ntawm tus kws muag rab phom rau kuv tus txiv thiab. Ces kuv tus txiv nws txawm mus ntaus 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 tau ib lub vij thaj tsam li rau xya hnub nkaus, ces nws txawm ntaus tau ib rab phom thiab os. Tab sis rab no no ces yog rab nws ntaus ntawm nws ob sab tes ntiag tug uas nws li na. Ces nws los mus kho rab phom lauj, ua tau rab phom ces nws twb ua tau zoo zoo lawm. Ces twb txua tej txhab khaum tag rau rab phom ces ob niag me nyuam mas thaj tsam ntshe cai mas ntshe yuav muaj hnub nyoog li ntawm uas 6 xyoo ho nyob li thoob mas ntshe yuav muaj hnub nyoog li 5 xyoos, wb ob tug me nyuam ntawd. Ces ob niag me nyuam pheej los kov kov rab niag phom ces tus leej txiv, qhov no mas yog ib qho peb cov txiv tsev na, peb txhob muab phom ua li no rau cov me nyuam, cov me nyuam tsis paub na. Ces kuv niag txiv tsis ua twj ywm na, nws pheej muab rab phom coj los tws nruj nrawj nruj nrawj ntawm qhov rooj ces ob niag me nyuam pheej los kov. Ob niag me nyuam los, kuv niag txiv pheej muab rab phom no nta kiag taw kiag rau ob tug me nyuam ces nws tib nyem ces tib txhais nrov nrawj no tab sis mas nws ho tsis tau ntim tshuaj. Ces tib nta ces tib txhais nrov nrawj rau ces nws ua pag no rau ob tug me nyuam. Ob tug me nyuam khiav luag zom zaws rau tom tsev mov lawm. Ib pliag zoj ob niag me nyuam rov qab tawm tuaj xauj tus leej txiv sib thab na. Tus leej txiv rov qab muab rab phom nta kiag taw kiag rau ob niag me nyuam pag no rau ob niag me nyuam. Ob niag me nyuam rov qab khiav luag suab nqhuab npho rau tom tsev mov lawm. Ces pheej ua ua li ntawd na. Ces tej thaum kuv tus txiv mus yos hav zoov los txog ob tug me nyuam khiav mus tos tus leej txiv. Ces tus leej txiv rab phom tus leej txiv twb muab tua tas lawm. Ces tus leej txiv pheej nta hem ob tug me nyuam pag no rau ob tug me nyuam. Ob tug me nyuam luag nim no ua qaub ua qis khiav ntsuag qees rov qab los rau tom kuv. Ces kuv niag txiv no tsis tsim txiaj nws pheej ua li no ces peb muaj ib tug txiv hlob. Ces tus txiv hlob no mas peb muab hu ua yawg Kooj, hlob Kooj, hlob Kooj no lub npe hu ua Kooj. Peb tus txiv hlob thiaj tau los cem cem kuv tus txiv hais tias, Ub, kwv Nkaj, ua cas koj twb yog ib tug laus lawm thiab koj yuav tsis coj cai li? Tej phom koj yog khoom ua si koj yuav coj los tua hem me nyuam li koj los ua cas? Tej phom koj na, yus tsim nyiaj tsim txiaj mus yuav tau, yus siv dag siv zog mus ntaus tau los na, es yuav muab ua dab tsi li koj? Phom yog phom tiag tiag tsis yog phom ua si na. Koj ua li koj ces rab phom yuav muaj keeb, rab phom yuav puas mus li lauj. Es ua cas nej cov kwv nej yuav tsis txawj xav li, yuav ua tsis yog cai li? Txawm muab kuv niag txiv cem cem ces kuv niag txiv tias, Hlob, kuv twb tsis tswm hauv. Koj tsis tswm los mas tab sis koj ua li koj tsis yog lawm na, txhob ua ib zaug ntxiv rau tej me tub me nyuam pom me. Ua cas nej cov kwv yuav tsis tsheej haj yuav tsis txim ciaj li? Txawm cem cem kuv niag txiv ces txawm muaj ib zaug lauj, zaum no ces twb dhau los rau tom ntej cov nplej tab tom daj qab hnab tshaws. Ces kuv tus txiv wb txawm mus ua teb hnub ntawd lawm ces cia ob tug me nyuam nyob rau hauv tsev na. Ob tug me nyuam nyob hauv tsev ces cov niag me nyuam nruab zej nruab zog los tuaj li plaub tsib leeg ces lawv txawm ua si hauv vaj hauv tsev. Pos muag tsiv ntsais no los mas pos muag tsiv ntsais koj nkaus ces ib tug tuaj nrhiav. Tus ntawd nrhiav tau tag lauj, xub pom leej twg ces tus ntawd ho pos cov ho mus nkaum, tus ntawd ho tuaj nrhiav no na. Ces thaum no ces cov niag me nyuam ntawd txawm pes nkaum nyob rau hauv kuv tus txiv wb lub tsev ces kuv niag me tub ntxawg uas yog niag tub thoob nws ho txawm yog tus pom ces lawv mus nkaum tag lawm. Ces tus tij laug Cai ces nws txawm mus nkaum rau pem ib sab ntug qhov txos, ces nws muab lub niag vab khwb rau lawm. Ces txawm mus nrhiav lauj, ces niag me nyuam, wb tus me nyuam tub uas thoob ntawd txawm mus nrhiav ces nrhiav nrhiav txog rau tom wb lub qhov rooj txaj paim. Wb los ho tsis muab xauv kiag thiab wb tseem muab cuab nplhib ces nws txawm pes nrhiav nrhiav nyob rau hauv txaj ces nws tseem mus pom rab phom no. Mus pom rab phom ces nws txawm nqa rab niag phom ces nws mus nrhiav nrhiav pom tus pem nws pag pom koj lawm. Nws mus nrhiav tus nrad nqa rab phom mus mus txog rau tus nrad taw pag rau tus nrad. Tab sis mas nws tsis tau qeb os, nws tsuas yog ua qhov ncauj xwb. Ces ua cas nrhiav nrhiav los txog rau ntawm wb tus me tub hlob uas yog Cai, nyob rau pem sab ntug qhov txos ces muab lub vab khwb thaiv nws lawm. Ces mus txog ces tus me nyuam kwv tus me tub yau no tseem mus pom wb tus tub hlob. Ces nws txawm cia li muab rab phom taw kiag rau pag no rau ces nws cia li tib kaus tus qeb lauj. Tib kaus tus qeb ces nrov poob tam sim ces tib teg wb tus tub hlob sab taub hau no paj hlwb dhia rhees. Ces thaum no lauj, cov me nyuam sib tw tawm zom zaws los ces lawv cia li khiav vij voog tawm nraum zoov ces lawv cia li khiav tag lawm na, lawv ntshai ces lawv cia li khiav tag. Ces niag tav su nrig tej niam tej txiv los nyias mus liaj mus teb tas tsis muaj neeg nyob tsev ces wb niag me nyuam no ntshai ntshai ces nws txawm khiav mus pem tus txiv hlob lawm. Mus pem peb tus hlob Kooj lawm ces ib pliag ua cas kuv tus txiv wb los qhov rooj kaw nti, qaib mas quaj ntsuag qees. Ntuj lawm, thaum qhib plho lub qhov rooj pom dheev yus tus me nyuam, tib tug zoo li cas mas ces yuav mob yus lub siab tshaj plaws. Ua neeg nyob es mob siab ces mob tsis tshaj me nyuam tuag yus tso tseg na. Qhib plho qhov rooj ces ua cas ntshav meem nias ntawm qhov rooj. Mam li saib kiag pem ua kaum qhov txos ces ntuj, wb tus me tub ces phab taub hau tawg tag, rab niag phom ces poob khiav cees ntawm av ntawd. Pom dheev ces quaj qw lauj, kuv los ho ntshai tias ib tsam leej twg siab phem ho muab tua thiab raug tus me kwv thiab yuav ua cas. Nrhiav rau rhi tus kwv los tsis pom tus kwv thiab lauj, ib ce tuag tag kuv ces yeej tsis muaj ib lub zog quaj cov los kua muag li. Thaum no ces ib ce ces cov yaum tag li, yus hnov tau tias yus lub taub hau mas hnyav hnyav kawg kiag nkaus li. Ces nrhiav nrhiav tsis pom tus kwv yau ces mam li mus nrhiav txog pem peb tus txiv hlob Kooj ces tus kwv yau nyob tib pob pem ntshai ntshai tas zaj tas zog. Ces mam li mus nug zoj tias ua cas leej twg tua koj tus tij laug lawm no ces tus kwv mam li qhia hais tias yog tus kwv. Es ua cas tus kwv muab rab phom ntawd ib nyuag ua ntawd xwb es cia li nrov lawm. Thaum no ces kuv tus txiv npau taws ceev ceev ces kuv tus txiv txawm khaws nkaus tau ib tug nplawm. Ces txawm muab kuv tus me tub uas yog tub yau tub thoob ntawd nplawm nplawm ob peb nplawg ces tus me nyuam quaj khiav khaub zig lees los rau kuv. Ces kuv muab kuv tus me nyuam qaws lias ces kuv muab kuv tus txiv cem tias, Nkaj Lauj, koj tus laus ntawm koj tij, koj tib tug laus ntawm koj xwb, koj tseem los muab kuv tus me nyuam ntaus ua dab tsi? Koj muab kuv tus me nyuam ntaus ib pliag kuv tus me nyuam ntshai ntshai kuv tus me nyuam cia li mus tuag lawm thiab no ces kuv muab koj txhoov pub npua ntag na. Tim koj tus laus ua ntej xwb, tej riam tej phom koj los qhia me nyuam ua dab tsi li ntawd. Ces peb tus txiv hlob los kuj cem cem kuv niag txiv Nkaj Lauj thiab, Nkaj Nkaj, yav tas dhau los kuv twb hais rau koj tus ua kwv hais tias tej riam tej phom tsis zoo coj los qhia me nyuam ua li ntawd. Es koj yuav muab coj los qhia me nyuam ua li ntawd thiab ua cas koj tej riam tej phom koj tsis muab zais kom zoo cia? Kuv niag kwv tias kuv twb muab coj mus ntsaws tom txaj lawm ne, pab niag me nyuam no tseem kwv txha mus dab tsi tod. Peb tus txiv hlob muab cem cem hais tias tim koj tus ua txiv xwb, koj tsis txhob los mus hais hais. Tam sim no ces muab koj xyuas ua ntej ces yog lub luag tshaj plaws lawm. Tej me nyuam me me es yuav muab riam phom coj los taw rau luag, ua puj pag puj pag rau luag ua tus dab tsi. Ces tab cem kuv tus txiv ces kuv los mob npau taws kawg nkaus thiab ces kuv muab kuv niag txiv cem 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 os. Ces los txog tsev ces ntuj, yeej tsis xav qhib lub qhov rooj, qhib thaum twg ces yuav tsaus muag, qhib thaum twg yuav tsaus muag. Ces thaum no ces lawv muab kuv sib txhom sib txhom ces lawv tsis pub kuv mus saib kuv tus tub li. Lawv twb muab tu zam zoo zoo tag, muab tej taub hau qhwv zoo zoo, muab ib txoj siv ceeb coj los qhwv zoo zoo saum lub taub hau. Ces lawv mam li pub kuv mus saib ces quaj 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 ces yus ib ce ces cov yaum tag, hnov tau tias yus lub taub hau mas hnyav hnyav kawg nkaus. Ib tug me nyuam rau xya xyoo es tib tug me nyuam tub zoo zoo nraug mas nco nco thiaj hlub hlub ces quaj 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 quaj. Ces lawv thiaj li sib cem sib cem, lawv muab kuv niag txiv cem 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 cem, tus twg tuaj txog los cem kuv tus txiv, tus twg tuaj txog los cem kuv tus txiv tias tim kuv tus txiv. Ua cas twb yog ib tug laus yuav muab tej riam tej phom ntawd los qhia me nyuam ua dab tsi li ntawd. Ces kuv tus txiv tias kuv rab phom mas kuv yeej tua tas, kuv yeej tsis tau tswm nyob rau hauv rab phom na, seb puas yog tus me nyuam tswm. Lawv tias koj tus me nyuam es me tas npaum no es nws yuav cas paub tswm koj rab phom no na. Ib txhia kuj tias ib tsam yog dab ua, tab sis tam li kuv tus ua niam xav mas kuv yeej xav hais tias tsis muaj dab ua. Yeej yog yus tus ua txiv xwb, tej thaum nws muab tswm tau ces nws tsis nco qab lawm ces nws cia li muab coj mus cia xwb. Ces kuv tus txiv mas nws hais tias nws yeej tsis tau muab rab phom tswm. Ces nug tus me tub hais tias tus me tub puas tau muab tswm, tus me tub tias tus me tub tsis tau. Luag tej ib txhia mas lawv tias ub ib tsam yog dab ua, tab sis kuv xav mas tsis yog dab ua, yeej yog kuv tus txiv nws muab tswm tau nws tsis nco qab lawm xwb. Ces muab kuv tus me tub uas yog tus me tub Cai no coj mus faus tag los txog ces ub, kuv niag txiv cem cem kuv tus me tub yau tub thoob. Ces kuv tus tub thoob txawm cia li mluas mluas tsis noj mov li na, nyob tib tug ntsej muag daj li. yeej tsis muaj suab luag. Luag tej me nyuam yaus nruab zej nruab zog, luag tej tuaj sib thab luag ntsuag qees ces nws tsuas yog ib nyuag ntxim ncauj xwb, rov qab nyob tib tug mluas mlob lawm. Kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv thiaj li muab kuv tus txiv cem dua hais tias, tuag tsis tuag hais tsis hais los tus tub hlob twb tuag lawm, es koj yuav muab tus me tub yau cem tag npaum li no koj sim saib seb nws tsis muaj ib lub suab luag nrog rau tej me nyuam nruab zej nruab zog lawm. Saib koj ua txiv koj yuav hais li cas rau nws. Tsam no ces nws mluas li mluas nws ntsej muag daj tsees, yeej tsis muaj ib lub suab luag li lawm na. Ces kuv cem cem kuv niag txiv ces kuv niag txiv thiaj li tau mus ntes ib niag npua los hu nws plig. Ces muab kuv tus tub no hu plig tag ces kuv tus tub no ntsej muag mam rov qab tshiab tuaj mus na. Nws mam rov qab tshiab, lub ntsej muag tsuas yog tshiab zog xwb, tus me nyuam yeej tsis muaj lub suab luag, yeej nyob tib tug ntsej muag tshiab khiv ntag tab sis mas yeej tsis muaj suab luag. Koj txib tias me tub koj mus ua li no, sawv tib tug taub hau paus nawb tib tug mluas mluas. Koj tias me tub koj mus nqa taws rau koj niam rauv, sawv tsees tib tug taub hau paus nawb mus tshawb tshawb taws nqa los rau yus rauv xwb. Yus tias me tub koj mus nqa ib qho dej rau koj niam rhaub os, nws sawv tib tug taub hau hnyav hnyav taub hau paus nawb ua ntej xwb. Ces kuv pom kuv tus me nyuam no ces kuv yeej nyuaj nyuaj siab kawg nkaus na. Ces txog rau hnub uas kuv tus me nyuam yau no yuav tso kuv tus txiv wb tseg na, ces kuv txawm npau suav, kuv txawm npau suav hais tias ua cas ho rov qab pom wb tus me tub cai los. Wb tus cai los mas wb tus tub cai los hlub hlub tus kwv mas los tuav rawv tus kwv sab tes, los puag rawv tus kwv lub xwb pwg, ob tug me kwv mas niam sib qawg quaj sib sib nco kawg nkaus no na. Ces kuv quaj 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 kuv hais rau hauv tus dab ntub npau suav hais tias, kuv tus me tub rov qab los lawm, zoo siab heev lawm lauj, ntshe kuv yuav muaj ib tug twm los ib tug nyuj los hu plig kuv tus me tub rov qab los lawm. Quaj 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 kuv hnov dheev los ub tab tom yuav pom kev, qaib mas qua ntsuag qees. Ab, ua cas lam npau suav txawv tag npaum li no yog vim li cas lauj? Kuv muab piav rau kuv tus txiv tas. Kuv tus txiv los kuj tsis quav ntsej thiab los mas, kuv tus txiv hais tias tej zaum ntshe kuv nco nco es kuv thiaj rov qab npau suav pom li ntawd xwb. Kuv tus txiv los twb npau suav pom ob peb zaug nyaj tsis ua cas. Ces kuv niag tub tib tug mluas mluas, nws yeej tsis quaj thiab, koj txib li cas nws tsuas ua li ntawd xwb. Thaum yus tus me nyuam yuav nruam sim mas txawj ua dai yus siab tiag tiag, yeej tsis lam yuav dwb, koj txib li cas ua li ntawd. Koj tias me tub koj mus ua li no sawv tsees, me tub koj ua li pem os sawv tsees xwb, yeej tsis dwb tsis tawv koj ib los li, koj hais li cas ua li ntawd xwb. Ces hnub no kuv tus txiv wb yuav rov qab mus ua teb dua. Ces tus me nyuam nws mluas mluas ces kuv tus txiv tias mus tom teb los ib tsam nws mluas mluas ces cia nws nyob nws hauv tsev, es ib pliag nws tshaib plab ces kom nws đau mov pem txee noj. Wb txawm hais li ntawd tag rau wb tus me tub thoob ces wb txawm rov qab tuaj ua teb lawm. Wb rov qab tuaj ua teb ces xyov qhov no mas cuag li yog dab ua tiag tiag na, qhov no mas thiaj li tseem tseem yog dab ua. Ib tug neeg es muaj hnub nyoog li 5 xyoos 6 xyoos xwb es nws puas yuav txawj muab txoj hlua ntawd coj los mus dai nws lub caj dab na qhov no na. Qhov no mas yus kuj tsis tau paub thiab na. Ib mas yog yus tus me nyuam txawj ntse mas tej zaum nws yuav ua tau thiab, ho qhov ob mas tej zaum yog dab ua siab vom los yog dab qhia vom li cas xwb. Ib qho ces ntshe yog tej dab vaj dab tsev xwm kab los yej nce cub nce tawg, luag tsis pov tsis hws lawm na. Rau qhov hais tias kuv tus txiv cem mas yeej cem phem phem hais tias nim no kuv tus txiv yuav muab nws coj mus tiag qab nees thiab kuv tus txiv yuav muab nws tua xwb. Kuv tus txiv yeej cem tej niag lus phem phem li no rau kuv tus me nyuam ces ntshe ua li hais tej dab vaj dab tsev tsis pov lawm na. Ces nws txawm muab tau ib txoj niag hlab se coj los mus dai kiag rau pem hauv plag ces kuv niag tub no txawm dai tuag lawm lauj. Ua cas ib chim tsaus ntuj, kuv tus txiv wb los txog tsev, ua cas qhov rooj liaj rau sab hauv lawm, qaib mas quaj ntsuag qees xwb, thaum ntawd mas twb niag yuav tsaus ntuj lawm ne. Nyob rau hauv tsev ces yeej tsis pom kev los, nyob rau hauv tsev ces tsis pom kev lawm. Ho nyob rau nram zoov no ces qaib twb quaj ntsuag qees, quaj cib cib coj coj cib cib coj coj mus nce cooj zom zaws lawm os. Ces wb los txog rau ntawd ces ab ua cas qhov rooj muab liaj lawm. Ces kuv tseem tsa tsa hais tias me ntxawg, me thoob, koj pw los los tsis tau, koj tsaug zog los ua cas koj muab qhov rooj liaj lawm es los qhib qhov rooj rau koj niam thiab koj txiv os. Ua cas ntsiag to tsis teb xwb. Kuv rov qab tsa ob peb suab tias me ntxawg, koj tsaug zog los los tsis tau, koj mus qhov twg lawm es sawv los qhib koj niam nkawd qhov rooj os. Ua cas ntsiag to tsis teb thiab. Kuv tus txiv hu hu ob peb los los tsis teb li thiab. Ab, yog ua cas muab lub niag qhov rooj nyom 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 tau lub niag qhov rooj. Hauv tsev tsaus ntuj ntwb nti tsis pom dab tsi li lauj, xuas ncaws rooj ncaws tog rau ub rau no. Ces mam li los mus xuas xuas tau lub niag teeb txhuam ces muab coj mus txhuam rau pem uas lub niag teeb roj av na. Nyob rau peb zej peb zos no mas lawv yeej cab fais fab tuaj lawm thiab, tab sis mas peb lub niag zos tsawg tsawg ces lawv txawm tsis tau cab los, lawv cab rau txoj kev loj tom ntej lawm. Ces mam li mus taws tau lub teeb roj av ces ua cas tsis pom tus me nyuam li, mam li nrhiav nrhiav ces tus me nyuam twb mus dai tuag lawm thiab lauj. Quav thiab zis ces tshau lawm hauv ris, tus me nyuam twb kiv lees ntawm tus ncej uas nim no ntawm hauv plag ntawd. Kuv rov qab xav laus kiag lauj, ib ce tshee na rov qab ntog nrov toog. Ces tau kuv hnov los ces lawv twb muab kuv zuaj zuaj muab cov niag tshuaj ntsim los rau kuv hnia hnia. Ces thaum no kuv tus me tub ntxawg thiaj tau tuag kiag lawm thiab lauj. Ces kuv chim chim siab kawg nkaus. Chim chim kuv siab ces muab kuv tus me nyuam no coj los ua dab ua qhua tsuag tsuag ces kuv ces npau npau taws rau kuv tus txiv ces kuv thiaj li muab kuv niag txiv nrauj ncua thaum ntawd los. Niag siab phem phem tas zaj tas zog es me nyuam es tuag tsis tuag los twb tuag lawm na, es ua cas tus yau es pheej yuav muab cem tag npaum, cem los tsis cem lo lus zoo thiab, cem mas zoo li koj mas tuag mus los mas, koj yuav mus tiag qab nees os niag ntsej muag. Ces yus tej me nyuam es cem phem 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 ces txij ntua thaum uas kuv tus txiv muab kuv tus me nyuam cem los mus ntawd na, ces kuv ntsia kuv tus me nyuam ces yeej tsis muaj lub suab luag, kuv tus me nyuam lub ntsej muag yeej txawv kiag. Kuv tus me nyuam yeej txawv hlo lawm na, txawv lawm deb, tus me nyuam yeej tsis hais ib lo lus, tus me nyuam mluas mluas tas zog. Ces yeej vim yog kuv niag txiv muab cem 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 es ntshe tej niag dab vaj dab tsev tsis pov tsis hwm lawm. Ces muab kuv tus me nyuam no coj mus faus tag nrho los txog xwb ces kuv khiav kiag rov qab rau kuv cov neej tsa, kuv tsis yuav lawm. Ces kuv tus txiv nws twb mus hais rau peb tus hlob kooj tuaj mus hais kuv, tuaj hais kuv ces kuv tsis kam yuav lawm. Ces kuv tus txiv wb thiaj li tau sib nrauj thaum ntawd los na. Sib nrauj thaum ntawd los ces kuv niag txiv nws ho rov qab mus nrog niam loj nyob. Nws ho rov qab mus thov niam loj, rov qab mus yuav niam loj dua na, rov qab mus yuav niam loj. Ces niam loj nkawd mas muaj ib tug ntxhais. Ces txij ntua li thaum uas kuv tus txiv Nkaj Lauj no nws rov qab mus yuav niam laus, rov qab mus yuav niam loj ces nkawd twb los mus nyob tau ib lub xyoos tom qab na. Twb rov qab los mus nyob tau ib xyoos tom qab ces kuv tus txiv lawv txawm mus yos hav zoov. Ces lawv mus yos hav zoov tua tsiaj nruab nrag nruab deg ces kuv tus txiv rov qab los txog tsev ces kuv tus txiv txawm cia li kho kho siab na. Kuv tus txiv txawm cia li kho kho siab ces pheej npau suav pom kuv ob tug me nyuam ntawd tas zam tas zog los mus na. Yeej pom kuv ob tug me nyuam ntawd mas nkawd yog ob kwv tij ces yeej sib sib hlub mas. Koj hais lus nco kuv, kuv hais lus nco koj mas kuv tus txiv quaj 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 tsim dheev los. Pheej ua li ntawd ob peb zaug ces niam loj thiaj li tau muab ib tug npua coj los ua neeb kho kuv tus txiv. Ces muab ua neeb kho tag rau kuv tus txiv ces ua cas twb tau zoo nyob los mus tau ib ntus rau tom qab. Ces rov qab txog ntua rau lub niag caij uas hlais nplej ntawd lauj, ces kuv tus txiv pheej seev pheej nco na. Rau qhov hais tias kuv tus txiv Nkaj Lauj thiab niam loj nkawd los yeej tsis muaj tub, ho wb los wb muaj ob tug tub, ob tug tub txawm tuag tag lawm thiab ces kuv tus txiv yeej tsis muaj me nyuam tub ces kuv tus txiv pheej seev pheej nco lauj, pheej hais tias nco ob tug me nyuam tag npaum no ntshe yuav ua li cas, ntshe yuav kawg tuag xwb. Ho nyob li niam loj los niam loj tsis txawj hais lus thiab, niam loj hais tias, Ab, ua cas niam yuav nco ua luaj na? Ntshe koj nco nco koj niag niam yau es koj tsis zoo hais xwb os. Yog nco npaum li koj ces kav tsij rov qab mus tos koj tus niam yau los los mas. Pheej cem li ntawd thiab. Ces kuv tus niag qub txiv no nws hais tias, Ab, niam yuav yog los ua cas luag nco nco me nyuam tiag tiag hos es luag niam yuav nco li qhov koj hais los ua cas? Ces kuv niag txiv pheej seev lauj, nws yeej seev tas li rau tus niam loj hais tias nco nco ob tug me nyuam. Ces pheej seev ntshe seev ntau zaus thiab na, niag niam loj no los tsis tias ua siab ntuj ntev ua neeb kho thiab hos. Pheej seev ntau zaus ces niam loj txawm npau taws ces niam loj txawm cem ib nyuag lo tias, Ab, yog nco tas npaum li koj ces tuag lawv nkawd qab los mas. Es ua cas niam yuav nco ua luaj li na? Ntshe nco nco koj niag niam yau es koj tsis zoo hais koj lam muab piv rau ob tug me nyuam xwb os. Yog nco npaum li koj ces kuj tuag lawv nkawd qab mus los pob. Ces niag niam loj txawm muab cem txhub qhov ploj qhov tuag thiab no na. Ces niag txiv quaj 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 lauj, Nkaj Lauj quaj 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 ces Nkaj Lauj txawm tias, Ab, koj niam ua cas koj niam yuav cem kuv ua luaj na? Luag tej me nyuam es luag hlub hlub es luag kuj nco los pob es ua cas yuav hais li koj rau kuv? Ces niag niam loj cem cem lauj, niam loj hais tias yog nco npaum li ntawd ces kom kav tsij tuag. Ces niag niam loj los cem cem thiab os. Ces txog rau thaum uas kuv niag txiv no yuav tuag ces nkawd mus ua teb hnub ntawd. Nkawd mus ua teb hnub ntawd ces tshav kub kub ces ua cas ua ua teb yuav tav su ces niag niam loj saib ces xyov ua cas ho muaj ib tee ntshav tshiab tshiab los nyob rau ntawm tus niam loj sab tes. Tus niam loj xav zoj hais tias ib tsam yog qhov ntswg los ntshav, muab sab tes sua zog qhov ntswg, qhov ntswg tsis los ntshav thiab na. Ua cas lam muaj ib tee ntshav tshiab tag npaum nyob rau ntawm tus niam loj sab tes. Ces niam loj kuj tsis xav dab tsi thiab, niam loj kuj hais tias, tej zaum ntshe yog yus dawj kev txhab qhov twg es los ntshav los xwb los nyaj tsis ua cas, tab sis yeej yog ib tee ntshav tshiab khiv os. Ces ua cas hmo ntawd tsaus ntuj los txog tsev ces kuv niag txiv Nkaj Lauj no txawm quaj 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 ces niag niam loj kuj tsis hais dab tsi ntau lawm thiab, niam loj yeej pom txawv txav me ntsis me ntsis ces niam loj yeej tsis hais dab tsi ntau. Kuv niag txiv los zaum ntawm ntug cub ces xyov nws xav nws li cas na, nws pheej quaj pheej tshum qhov cub, pheej quaj pheej tshum qhov cub. Ces lub niag qhov cub pheej tuag nti lauj, ces niam loj npau taws ces niam loj txawm cem tias, ua cas leej twg niam ua tu koj siab ua luaj es koj pheej yuav quaj ua luaj na? Kav tsij mus pw, kuv ua tau hmo siav mam sawv los noj, tshum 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 qhov cub tuag tag, tsis tau hmo noj na. Ces kuv niag txiv tseem lawm rau hauv txaj lawm. Lawm rau hauv txaj ces xyov yeej mus quaj mus ncia hauv txaj li no, pheej quaj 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 pheej ncia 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 hauv txaj ces niag niam loj no txawm nyob tom qhov cub cem cem. Ces twb hnov nws muab rab phom coj los kov nruj nrawj nruj nrawj nruj nrawj hauv txaj no, zoo li rab phom tsis tau tswm es nws mam xeem tswm na, es hnov rab phom nrov hlej tauj hlej tauj hlej tauj no hauv txaj. Niag niam loj no thab quav ntsej thiab, ua cas hnov tswm tswm li ntawd tas xwb ces txawm nrov poob hauv txaj tuaj lauj, cia li tua tib phom hauv txaj tuaj. Ces niag niam loj no mam li sawv tsees mus xauj ces kuv niag qub txiv no muab rab phom lub ntsis phom coj los twb kiag tau nws lub pob qa yeeb na. Tib phom ntawm lub pob qa yeeb ntawd ces tshwm plaws sab nraum xwb qwb ces kuv niag txiv cia li tuam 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 ntawm txaj xwb. Ces thaum no kuv niag txiv tuag thiab ces muab kuv niag txiv coj los ua dab ua qhua tag na. Ces muab ua dab ua qhua tas ces tau tom qab no ces zoo li lawv tsis tso kuv ob tug me nyuam plig. Ces kuv ob tug me nyuam pheej los ua ua mob rau lawv na, ua ua mob rau lawv ces kuv twb xav tias kuv yuav mus tos coj los tso plig tim yus tsev. Tab sis yus ho los nrog neej tsa nyob ces yus ho tsis yog ib xeem ib dab ib qhua ces yus ua tsis tau ces kuv thiaj li tau tuaj mus hais rau niam laus hais tias yog tsis tau zoo nyob ces kom muab ob tug me nyuam thiab muab Nkaj Lauj lawv peb me txiv tub tso plig. Ces hais hais ces thaum no mas tus niam loj yeej tsis tshua tau zoo nyob lawm na, yeej mob ub mob no mob pem mob nrad. Ces thiaj li tau los muab kuv ob tug me nyuam thiab Nkaj Lauj lawv peb me txiv tub coj los tso plig dov kauj vab kauj le. Ces thaum tso plig no los kuv yeej mus na, yeej mus saib tej qav tej num, txawm yog sib nrauj tag lawm los tej me tub me nyuam yog yus li ces lawv tso plig los yus yeej tau mus pab nyiaj pab txiaj me ntsis me ntsis rau lawv cuab kwv tij thiab. Ces kuv kuj yog ib tug mus saib lub kauj vab kauj le, muab kuv ob tug me nyuam tso plig tag ces kuv mam rov qab los. Ces kuv mam rov qab los yuav kuv tus txiv thib peb no, ces wb lub neej mam nyob li no los mus. Kuv tus txiv thib peb no los nws kuj yog ib tug yawg ntsuag uas poj niam tuag tso tseg lawm thiab. Es nyob li zaj no los kuj yog ib zaj luv luv xwb es muab piav rau peb sawv daws tau paub me ntsis me ntsis hais tias tej me tub me nyuam me me xwb es tsis txhob lam muab riam, txhob lam muab phom coj los ua li ntawd rau luag. Luag me me luag twb tsis paub, koj ua li ntawd ces luag tsuas xav tias ua ib yam koj ua xwb. Ces luag muab coj mus taw rau tus ub tus no ces luag me me luag tsis paub ces luag cia li qeb phom xwb na. Es qhov no los kuj yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau ntawm peb cov txiv tsev sawv daws, peb ua yam twg los peb yuav tsum xyuam xim, saib tom ntej tom qab, saib qhov meej qhov tseeb es peb mam li ua na. Es ua tsaug ntau nyob li koj tus niam tsev, koj tseem muab zaj no muab piav muab tham tuaj rau kuv kuj yog ib zaj ntev loo. Es kuv muab tham muab piav lub sij hawm luv luv coj los tso tseg txij li no xwb. Koj kuj hais tuaj rau kuv hais tias tam sim no koj twb muaj hnub nyoog yog 60 tawm lub xyoos lawm no thiab. Es ua tsaug ntau na, koj zaj no los kuj yog ib zaj uas muaj txoj kev kawm paub ntau tsav ntau yam rau peb cov txiv tsev sawv daws kom xyuam xim me ntsis me ntsis thiab. Qhov no los kuj yog ib qho tseem ceeb na. Es ua tsaug ntau rau tsoom mloog cov niam cov txiv cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv txhua txhua leej txhua tus, tshwj xeeb tshaj ces yog peb cov txiv tsev cov niam tsev sawv daws na. Es hnub no peb txawm los mus sib ntsib lub sij hawm luv luv li no xwb los kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws puav leej tseem ntsib txais tos txoj me kev noj qab nyob zoo nrog rau lub me suab dab neeg hnub no thiab. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau kaj ntug tag kis na. Es txawm nej mloog tuaj kuv tham tau tsis meej tsis tseeb, tham tau tsis meej tsis ntxawv los zam txim pub rau kuv na. Nej xav hais tias yog ntuj nrog lus saib sij huam dab neeg xwb es mloog tag ces tag mus, nrog lub me suab dab neeg dhau mus xwb es txhob muab khaws ua kev ua cai, tsis txhob muab khaws ua ib txoj niag kev cwj nyeej. Es peb mam li sib ntsib dua nawb mog, sawv daws nyob zoo os.